Xav muag koj nplej yus pib li cas na yom. Nyob zoo rau ib tsoom saib txhua leej txhua tus na, nyob zoo rau tsaus ntuj os. Ua ntej uas kuv yuav los laij txog kuv nplej no ces kuv xav tham me ntsis me ntsis yom. Muaj ib co lub hnub niaj hnub hais tias, niam laus xav los nrog koj muag koj nplej tab sis yuav pib li cas thiab nws puas muaj kev qhia li cas no yom. Nej kuj muaj lus nug ntau ntau ces kuv kuj xav tias tej zaum muaj ib co nej kuj nyiag nyiag soj soj saib saib kuv lawm thiab, tab sis nej kuj ho tsis kam nug kuv thiab na. Yog li ntawd nyob rau ntawm qhov laij no ces kuv xav los hais xab phob rau cov uas nej tab tom saib saib los yog tias tab tom nrhiav nrhiav ib lub, ub, me ntxhais muab nam lub teeb tig a pw tso nam ho cas teeb lem cas tom ub no. Nyob zoo rau tus los ua ntej os. Nco ntsoov, leej twg los koom kuv lawm no ces nej nco ntsoov like share ces nej sau tuaj tias nej like thiab nej share na, ib hlis ib hlis los tias txhua txhua hli ces kuv yuav los pub khoom plig rau kuv cov lub qhab los tias kuv cov FC os, tsis yog cov lub qhab, cov FC na. Ces yog leej twg yog cov uas nej tab tom nrhiav xav nrhiav lais daij xwm no ces zoo siab nyob nrog kuv hauv no ib pliag na, nej mloog seb rau ntawm kuv nplej no seb nws puas muaj yam uas nej nyiam thiab nws puas toos rau nej txoj kab txoj kev thiab yom, tias koj thiab kuv peb mus puas tau rau ib txoj kev no na. Ces nyob rau hnub tshiab os, bonjour à tous, nyob rau Nkauj Noog, nyob zoo rau cov viv ncaus na, nej tab tom xav pib muag online no ces nej kuj qhib siab mloog niam laus nplej seb nej ho puas nyiam yom. Yog nej nyiam no los nej kuj ho los nrog niam laus muag ua ke yom. Kuj zoo siab txais tos txhua leej txhua tus thiab na yom. Ua ntej tshaj plaws no ces kuv yuav los tham txog tias Mais je peux pas fermer le son, pourquoi? Ua ntej uas kuv yuav los tham txog tias kuv nplej ne nej yuav los nrog kuv muag khoom nws yog dab tsi na yom. Ces nej yuav tsum paub tias kuv cov xim qhab yog dab tsi yom. Kuv cov xim qhab no ces nws yog xab npum qwj ntxuav muag na, ntxuav zoo pob zoo hiav mus rau kab laus kab txoom os. Mus rau xab npum no ces nws yog mus npam style yam li no na yom. Ces ntawm no yog kuv lub nab xom, nej saib kuv lub, ua txhua zaus thaum kuv los laij kuv nplej no ces kuv yeej laij nab xom tsis siv filter na. Hnub no kuv tsis tha qhov peeb li lawm, ntxuav xab npum ces kuv siv kas dej rau xwb na, ces kuv hnub ntsej muag ces nws zoo nkauj li no. Ces leej twg nyiam mus rau dab qhuam xuaim qhuam ngam no ces nej mam los nrog kuv muag kuv nplej na. Qhov no ces ceeb toom ua ntej rau cov lub qhab uas nej yuav los nrog kuv muag na yom. Ok, ces kuv cov xim qhab ces nws muaj tshuaj tiv thaiv tshav ntuj kom ntsej muag ci tshiab mos los yog tias kom tiv thaiv cua tiv thaiv tshav kom ntsej muag txhob laus txhob txoom txhob dub na yom. Mus rau xab npum ntxuav pob ntxuav hiav, mus rau kom ntsej muag dawb mos zoo nkauj txhob laus txhob txoom thiab na yom. Ces nej siv kiag ib xej li no na. Ces xam nplaum kuv nplej no ces nws yog mus rau dab kev zoo nkauj na, nws mob xoom thab cov tib neeg laus mus rau cov tib neeg hluas na yom. Cov uas nej los muag phim cov tub hluas mus txog rau cov ntxhais hluas mus rau cov tub hluas, cov tub nrab ntxhais nrab. Nws phim rau luj hluas mus rau luj laus na yom. Kuv cov lub qhab los yeej phim thab luj laus mus rau luj hluas, vim tias nws yog cov xim qhab uas siv rau ntawm ntsej muag na yom. Ces yog tus neeg twg uas koj nyiam du les koj li phiau naj no ces pa mas li laus los hluas yeej ntxuav xab npum thiab siv kas dej tau na. Ces yog li ntawd leej twg ho tias xav siv no ces nej kuj qhib siab los mloog kuv hais os. Ok, ces phwj kom nej to taub tias kuv li xim qhab nws yog ob yam uas kuv hais no lawm na yom. Es yuav ua li cas nej thiaj los nrog kuv muag tau na yom? Ib txhia nej kuj nug kuv hais tias yuav lawm los ntawm tsawg yam na yom. Yuav lawm los ntawm tsawg yam no ces kom nej paub cia tau hais tias, tos me me kuv tso kuv daim duab. Ua ntej uas nej yuav los lawm nrog kuv ua lag luam no nej hais tias yuav pib los ntawm tsawg yam na yom? Kuv hais nej sawv daws hais tias xab npum los pib los ntawm 10 yam na, xab npum pib ntawm 10 yam, kas dej los kuj pib ntawm 10 yam na yom. Ces nws pib, kuv muaj cov nqi uas nws zoo zoo nkauj li no rau cov uas lub qhab uas nej npam hais tias nej uas nej tsis tau muaj peev ntau na yom, nej tsis tau muaj peev ntau. Ok, qhov cov no ces ntawm 10 yam mus nce mus xwb na, 10 yam yog qhov tsawg tshaj plaws lawm na. Ces ua ntej ntawd no ces nej pib ntawm 10 yam, ces qhov thib ob ces nej tau kam nplais zoo paj ntsig zoo nej no na yom. Ib qho ntxiv uas kuv xav fam rau nej hais tias kev kam los nrog kuv ua lag luam no nej tau dab tsi, yam thib ib ces nej tau kuv li, Vim niam hlob, niam hlob, kuv tsis tau tuaj, kuv pib 5 moos 30 os, ces koj ua kuv ntej. 5 moos 30 kuv mam li pib os, ces koj ua kuv ntej os. Koj tuaj koj puas tau nkag mus rau hauv a? Ces koj zaum twj ntawm koj tos mas koj mus ntxov zog los tsis tau pib os. Ok, ua li koj mas neeg nquag ua hauj lwm ces yeej koj ua ntej xuaj moos lawm thiaj tias ua muaj siab ua hauj lwm tiag tiag nquag tiag tiag na no. Nyob twj ywm koj tos ib pliag ces yog tias lawv tuaj no ces lawv mam li tshuav, mam li tshuav lawv tuaj ua hauj lwm kam lawm ces 15, tshuav 10 tej ces lawv mam tuaj na ces koj nyob twj ywm ntawd koj, ua li ntawd, ces koj nyob twj ywm ntawd koj tos mas. Koj nkag ntawm qhov koj mus rau tom tsev mov ces nws muaj ib qho tom, koj nkag mus tom tsev mov ces koj ncaj qha ces koj lem sab laug sab xis los yeej tau, ces koj mus tso rau nram qhov niag muaj khoom nyob sab nrad na. Ces lawm na yom, ces thov txim ntau na. Ces yam thib ib no ces kuv qhia nej tias nej tau peev coj mus muag zoo na, tau kam nplai zoo os, ces nej tau xeem qhab siv ces nej tau nyiaj na yom. Qhov thib ob no ces rau ntawm kuv nplai no yam nej tau no ces kuv qhia nej sawv daws tias nej pib ntawm 10 lub ces txhais tau tias nej yog kuv li tua them 100 percent lawm na, ces kuv yeej muaj kev qhia rau nej sawv daws tib si os, kuv muaj kev qhia. Xws li nyob rau ntawm kuv chav no ces kuv muaj qhia txiav duab txiav video, vib thi kas live xom na yom. Kuv qhia rau ib hoob kuv npis ces nej los ua kuv cov tua them ces nej mus kawm tau txhua lub sij hawm na. Ces ib vas thiv xya hnub no ces kuv yeej muaj txog kev kam tias kawm txog laj lim tswv yim na yom, hais tias qhia nyob rau hauv Messenger na yom. Ces qhov no yog kev qhia ntawm kuv ces nej nqis peev ntawm 10 yam nce, ces nej yeej tau tug nqi zoo nkauj nej coj mus muag tau kam nplai zoo, nej tau kev paub flim na. Dhau ntawd mus lawm, ib txhia nej kuj hais tias ua ntej yuav los ua lag luam online no yuav ua li cas thiaj li ua tau na yom. Kuv neb nam rau nej os, raws li kuv pas xaum kas, yam thib ib yog nej pom kuv live xom ces txhais tau hais tias nej yeej los ua live. Qhov thib ob, ua ntej koj yuav los kuv nrog muag khoom online no ces koj yuav tsum muaj chaw xa khoom nyob ze ntawm koj na yom, muaj chaw xa khoom nyob ze ntawm koj. Qhov thib peb no ces kuv hais nej sawv daws tias yus yuav tsum muaj ib lub tha na kha los tias muaj npas xis na. Qhov thib plaub no ces yuav tsum yog yus yog ib tug neeg uas yus muaj hom phiaj tiag tiag, yus xav ua tiag tiag na yom. Ib qho ntxiv no ces yuav tsum yog yus tus txiv kam yus ua thiab na yom, yus tus txiv kam yus ua thiab lub sij hawm yus los live xom tag los nws tsis cem ces yus ntsej muag dub nciab hiav ntim na, ces yus thiaj li yuav ua tau thiab no na. Ces qhov no yog kev kam uas yog nej yuav nrog kuv ua lag luam thiab dab tsi uas yuav pib no ces nws muaj yam li no xwb yom, khe muaj xov tooj, muaj xas nyas na yom, muaj peev na yom. Thaum nej nrog kuv muag kuv nplai lawm ces nej tau tshuaj coj mus muag tau kam nplai, qhia pub dawb rau nej tib si na. Ces qhov no yog kev kam uas yuav los nrog kuv ua lag luam. Yog leej twg ho xom cai no ces nej kuj xes ham kuv tau na yom. Kuv zoo siab txais tos cov noob txhua leej txhua tus uas nej phom cov uas nej yuav ua lag luam tiag tiag na. Ces yog li ntawd, leej twg uas xav hais tias yuav ua li cas thiaj li tau nyiaj ntau tshaj qhov qub tuaj es nej ho xav hais tias nej xav los rau ntawm ua kev kam ua online no los nws yeej yog lub sij hawm mob xoom tshaj plaws na, mob xoom tshaj plaws uas peb yuav tsum tau ua lawm na yom. Vim hais tias, vim li cas kuv ho hais nej tias nej xaiv online, online no ces ib, nej tsis cam pes yuav muaj kiab khw na, qhov thib ob nej tsis nqis peev ntau, qhov thib peb no ces nej yog ib tug neeg uas niam tsev li kuv, es zoo li thaum ub kuv cov me nyuam tseem me me peb nyob hauv tsev xwb los peb yeej xam maj mus ua lag luam tau na yom. Peb tsis cam pes yuav tawm mus, peb nyob hauv tsev xwb ces peb xa tau me nyuam, peb teb tau lub qhab txhua lub sij hawm na yom. Ces peb mus xa khoom los peb yeej thauj peb cov me nyuam mus xa khoom kiag tau na yom. Ho dhau ntawd lawm no los yog yus tus txiv los zov me nyuam los yus mam khiav khiav mus xa khoom xwb tau na yom. Ces nws mob xoom thab rau cov uas nej tsis muaj neeg zov me nyuam hauv tsev, nws mob xoom rau cov uas nej tsis muaj peev ntau, nws mob xoom rau cov uas zoo li tias nej yog ib tug neeg uas muaj mob muaj nkeeg nej mus khwv tsis tau na yom. Ok, ces qhov no yog qhov uas mob xoom tshaj plaws na, kev kam uas kuv los ua lag luam online no ces nws muaj npaum li no xwb. Ces yog leej twg xav lawm no ces kuv yeej zoo siab txais tos nej os. Txawm hais tias nej twb kheev muag nej tsis kheev muag, nej pib ntawm 10 lub xwb los kuv yeej ham nej los ua kuv li tua them ne yom. Kuv zoo siab muab kuv txoj kev paub kuv thaiv thuaj los tau 5 lub xyoo no coj los npem pam rau cov noob noob uas nej tsis tau keej no yom. Ib txhia nej kuj tias niam laus peb tsis kheev muag dua li, peb ntshai tsam tsis muaj neeg yuav thiab peb ntshai tsam hais lus tsis raug neeg siab na yom. Kuv hais nej sawv daws tias peb txhua leej txhua tus ces lawm los ntawm txoj kev txaj muag thiab los ntawm txoj kev uas tsis paub os. Ces kuv hais nej sawv daws tias peb tsis muaj ib tug los ua online es nws yuav keej keej es paub kiag na. Kuv hais nej sawv daws tias nyob zoo rau koj thiab os, Ci Choj na yom. Ib choj ob kis, tim npe hais luaj li. Nws lawm los ntawm kev kam uas tias txaj txaj muag na, txhua leej txhua tus yeej txaj txaj muag ib yam. Tab sis koj xav hais tias koj txoj kev txaj muag nws puas yuav pab tau koj lub neej na yom? Txoj kev txaj muag nws puas yuav pab tau yus lub neej muaj nyiaj tuaj na yom? Txoj kev txaj muag nws puas yuav ua rau kom yus yog neeg muaj lub neej zoo na yom? Thaum yus los muag khoom yus txaj txaj muag lawm, tab sis kuv qhia nej tias qhov txaj muag tshaj ntawd ces yog thaum yus mus txais nyiaj na. Thaum yus mus txais nyiaj mas yus yim huav txaj muag, nej los khwv nyiaj, nej rho nej li peev xwm, nej rho nej li nyiaj, nej rho nej lub sij hawm los khwv nyiaj xwb, nej rho nej lub qhov ncauj, nej rho nej lub cev ntaj ntsug, lub ntsej muag no los khwv nyiaj, nej txhob txaj muag na. Yog txoj hauj lwm nej ua nws tsis txhaum cai, nws tsis yog ib qho yuav ua rau koj lub neej puas tsus puas tsuaj no ces txhob txaj muag na yom. Kuv qhia nej tias kev txaj muag no nws yuav pab tsis tau rau yus na. Yus yog neeg txom nyem ces yus hais lus yeej tsis nrov, yus yog neeg txom nyem ces thaum yus mus txais nyiaj ces tsis muaj neeg kam txais nyiaj rau yus os. Ces cov nej pheej hais tias nej yuav los online tab sis nej txaj txaj muag, kuv qhia nej tias thaum nej mus txais nyiaj nej twb tsis txaj muag na. Txais nyiaj tseem txaj muag tshaj thaum los ua lag luam na. Ces yog tias hnub no koj txom nyem txaus, yog tias hnub no koj yog tus niam tsev koj xav sawv los kom koj muaj laj lim tswv yim khwv nyiaj no ces leej tuaj ntau lawm, nws yog lub sij hawm xyoo 2026 no, nws yog ib lub caij uas zoo pib heev na. Ces li ntawd xwb kuv tsis hais ntau, yog leej twg xav nrog kuv ua lag luam no ces sau ntawv rau kuv na. Ces kuv lub xab npum no ces nws yog lub zoo li no xwb yom, kuv muab rau nej saib ib lwm li no. Kas dej ces nws yog kas dej pem xim tham mas xaj na, ces nej nqis peev 10 lub kas dej 10 lub xab npum xwb ces tau nrog kuv ua tuam thees lawm na. Ces leej twg xav tau kuv cov xim qhab no coj mus muag, kuv xav tau ib tug tuam thees nyob rau sab Nyab Laj na, thiab kuv xav tau ib tug nyob rau pem Suav, kuv xav tau ib tug nyob rau tim Mes Kas pem Xeev Phos na yom, kuv xav tau ib tug nyob rau sab Thaib yom. Yog plaub lub teb chaws no uas kuv tseem xav nrhiav cov tuam thees na. Ho xam nplaim hauv Fab Kis teb no leej twg xav nrog kuv ua los kuv yeej txais thiab yom. Ho cov Mes Kas no ces kuv yeej tseem txais thiab na, cov nyob sab Nplog los kuv yeej tseem txais thiab. Tab sis yog plaub lub teb chaws es Nyab Laj, Suav, Thaib thiab Mes Kas nyob rau pem Xeev Phos no ces kuv xav txais cov sister nyob rau pem thiab. Ces yog tias nej ho tsis nyiam kuv no los tsis ua cas, yog nej ho nyiam txog kuv cov xim qhab thiab kuv tus kheej thiab no los nej kuj qhib siab los nrog kuv ua lag luam na yom. Ces li ntawd xwb, pw zoo nej cov nyob sab Asia na, peb mam sib ntsib dua, ua ntej yuav ncaim mus thaum nej pw zoo ua npau suav zoo, cia siab tias nej yuav tau siv kuv cov xim qhab zoo zoo thiab na yom. Thiab kuv cia siab tias kuv yuav tau pab nej cov noob noob uas nej tab tom xav has lais dai xeem thiab. Xus thaib no fam kiag rau nej cov noob noob uas yog leej twg ho muaj xim qhab zoo pes khoom tua ees xav ua nplees lawm tab sis mas nej haj tseem txaj txaj muag, nej tsis tau paub ua cov clip video xaj tua tua kom nrov kom pee, yuav tas tom video li cas no yom, yus li nplees thiaj li nrov no ces txhob hnov qab, kuv yog Khu Pem Neej, kuv yeej qhia online, muag online, kuv qhia txog vib thi kas tas tom video, txog rau kev xav luam hab kev xaj tua tua sau content, yuav ua li cas neeg thiaj li saib yus cov content ntev thiab yuav ua li cas yus thiaj li muaj content hais tau tas li tsis tu, thiab yuav ua li cas yus thiaj li neeg thiaj xav like xav share yus. Leej twg xav kawm txog vib thi kas xaj tua tua kawm ib tau ib nrog kuv, kuv qhia koj tau na. Ces li ntawd xwb, sib ntsib dua, pw zoo nej sawv daws os.